Фӏэхъус апщий нобэ къыдэплъу хъуам. Къэрал псоми я зыужьыныгъэр зэлъытар я экономикэм и лъэщагъыращ. Мыхьэнэшхуэ иӏэщ хьэрычэт щӏын ӏуэхум зегъэужьыным. Абы къыхэкӏыу дэри нэтын тщӏыну дигу итлъхьащ, нэтыным фӏэтщар лэжьэгъуэщ. Ди нэтыным ди гугъу фхуэтщӏынущ хьэрычэт щӏын ӏуэхум теухуауэ лажьэ цӏыхухэм, абы къыщынэмыщӏауэ а цӏыхухэм яхуэгъэзауэ чэнджэщхэр, хъыбар исту а ӏуэхум теухуауэ къекӏуэкӏхэр ялъэдгъэӏэсынущ. Ди нэтыным къыхыхьэну арэзы хъуащ нобэ ди хьэщӏэ Къылъшыкъуэ Альберт. Альберт, япэ щӏыкӏэ тӏэкӏу фэзгъэцӏыхунт. Альберт, Опора России жери Урысей псом организацэ щыӏэ хьэрычэтыщӏхэм ядэӏэпыкъуу. А организацэм и къудамэу Къэбэрдей-Балъкъэрым щыӏэм и унафэщӏщ, экономикэ щӏэныгъэхэм я кандидатщ. Альберт, уи махуэ фӏыуэ, ди япэкӏэ ди нэтыным ущыхэтынукӏэ япэрауэ, фӏыуэ укъацӏыхуамэ си гуапэт нобэ дыкъыдэплъынухэм. Уздыщеджа еджапӏэр, къэбуха еджапӏэр, хьэрычэт щӏын ӏуэхум теухуауэ, предпринимательствэм теухуауэ ущылэжьа ӏуэхущӏапӏэхэм исту зи ужь уитхэм мо кӏэщӏу нэхъ щыгъуазэ дыщӏ. Сэ Тимирязевский сельскохозяйственная академие жыхуаӏэра къэзухар. Абы иужькӏэ аспирантурэ абы къыщызуха. Итӏанэ хьэрычэт ӏуэху къыщежьа дыдэм щыгъуэ зы кооператив Москва сыщеджэу зэӏусхауэ щыта, абы лъандэрэ лэжьыгъэм сыхэт. Хьэрычэт ӏуэху щызепхуэкӏэ ухуейми ухуэмейми къэралым и законти, и бгъэдэтыкӏи сыти ӏэджэ зепхуэн хуейти, ауэдэ къекӏэрэхъуэкӏри зэныбжьэгъу гупым, зыбжанэ гупым уэ нэхъ унафэщӏ хуэдэу, япэ уит хуэдэу зы общественнэ организацэ тщӏынущ, жаӏэ, сэ сыхэхауэ щыта иджыри илъэс тӏощӏым щӏигъу ипэкӏи. Арати, абы лъандэрэ ауэдэу солажьэ, зэрыхъукӏэ сэбэп зэрыхъуным уэ цӏыхум дыхъуху ди щхьэ ӏуэху догъэкӏуатэ. Абы иужькӏэ лэжьыгъэ ӏэджи сщӏат, лэжьыгъэ ӏэджи сщыӏат, ауэ нэхъ хьэрычэт ӏуэхум, нэхъ именно предприниматель ӏуэхум нэхъ теухуауэ нэхъ нэхъ гукъыдэжуи щыт, сэ нэхъ си гур етауэ щыт. Ипэ псалъэмакъым зэрыхэзгъэщащи, Альберт, иджыпсту Урысей Федерацэм Хьэрычэт щӏын ӏуэхум теухуауэ зыгуэрым зыгуэр ӏуэху зэрихуэрэ, хьэрычэт ӏуэхум хэтхэм зыгуэркӏэ ядэӏэпыкъурэ жыпӏэу щытмэ, апхуэдэу ядэӏэпыкъуу щыӏэ организацэр Опора России жыхуиӏэра. Иджы уэ а организацэм, зэрытщӏэмкӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и къудамэ щыӏэм уриунафэщӏщ. Мыбы щыӏэ къудамэм и гугъу тщӏын ипэкӏэ, си гуапэт нобэ къыдэплъхэм организацэр зыӏысым, нэхъ убгъуауэ, Урысей псом щылажьэ организацэм, абы илэжь лэжьыгъэм щыгъуазэ дыпщӏатэмэ. Ну, а ӏуэхур зэрыщытыр ара, къэралымрэ абы и къудамэ, къэралым и къудамэхэр хьэрычэтыщӏэ дэтхэнэ зым, предприниматель дэтхэнэ зым епсэлъэф. Арази, предпринимателхэр нэхъ зэхуэхусауэ езбы я организацэ яӏэу нэхъ я ӏуэхур, я ӏуэхур дэкӏыну, сэ сщӏэрэ, я гукъеуэхэр жраӏэу организацэ яӏэн хуей. Иджы Урысейм, Урысей Федерацэм Малый бизнес жыхуаӏэ нэхъ хьэрычэт нэхъ цӏыкӏухэр, ар Опора России жыхуаӏэр. Нэхъ иныӏуэхэр, тӏэкӏу нэхъ средний бизнес жыхуаӏэр, ар Деловая Россия жаӏэу щыӏэ. Нэхъ инхэр, нэхъ зыхузэфӏэкӏ компаниехэр Российский союз промышленников предпринимателей жаӏэу щыӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ Торгово-промышленная палата жари, ари общественная организацэ, ауэ и къалэнхэр тӏэкӏу нэхъ хэгъэщӏауэ щыт. Абы Торгово-промышленная палатэм езбы ейуэ закон яӏэ. Езыр ирилажьэу, нэгъуэщӏ ӏуэху хэмыӏэбэу. Иджы куэд мыщӏу илъэс зытӏущ япэкӏэ етхуанэу зы къэралым и ӏуэху, хьэрычэт ӏуэху трихыу езбы зэригъэпэща президент Россием ейуи уполномоченный по защите прав предпринимателей жари. Ар тхура нэхъыбэу щыӏэри, дэ ди ӏуэхуу щӏэнэхъ Опорэм и ӏуэхуу щӏэнэхъ Гугъур дэ нэхъ цӏыкӏу дыдэхэм дэӏэпыкъун яужь диту. Нэхъ гугъу ехьхэм. Ну, нэхъ гугъу ехь. Щӏэзыдзэхэм. Ну, иджысту. Псори гугъу йохьрэ. Теухуауэ зыри жыпӏэ хъунукъым, ауэ дэ нэхъ щӏэзыдзэм, зи ӏуэху зыхуэмыхъу, нэхъ кризисым нэхъыбэ дыдэу гугъу ехьыр а нэхъ цӏыкӏу, нэхъ. Щӏэгъэкъуэн лъабжьэ зимыӏэ. Ара, нэхъ щӏэгъэкъуэн лъабжьэ зимыӏэ, нтӏанэ дауэ зэрыбжесӏэнур экономический терминкӏэ жыпӏэмэ, занщӏэу я финансовэ ӏуэхур дохуэх занщӏэу. Арази, ауэ къэралым теухуауэ, цӏыхум я псэуным теухуауэ дэтхэнэ къэралми а нэхъ цӏыкӏухэм, нэхъ хьэрычэтыщӏэ цӏыкӏухэм нэхъ тегъэщӏауэ, нэхъ я щхьэ ӏуэху зэрыдагъэкӏын яужь иту щытт. Ар щӏыжыпӏэра цӏыхум, езы цӏыхум и щхьэ ипӏыжыфым, цӏыху зытхух зыбжанэ и гъусэу ипӏыжыфым, абы къэралым а цӏыху зыбжанэр ипӏын щхьэ и пщэм дех. Арази, Ауэдэу ӏуэхур щызэтрагъэувам дей нэхъ хэкӏуэтауэ къэралхэр къатщтэмэ, Нэхъ цӏыкӏу хьэрычэт цӏыкӏухэм малый бизнес жыхуэтӏэм и валовый региональный продукт или валовый государственный продуктым и нэхъыбапӏэ, и ныкъуэм нэхъыбэ малый бизнесым къыдегъэсэбэп. Ауэдабзэу цӏыху щылажьэхэри абыи и нэхъыбапӏэр а малый бизнесым аргуэр абыи егъэлажьэ. Ауэдэ ауэдэ ӏэджэ хэлъси, а къэралхэм малый бизнесымрэ хьэрычэт цӏыкӏухэмрэ налог къыхахыну япэ ирагъэщкъым. Дэни ди къэралым хуэмурэ мис иджыпсту тепсэлъыхьу щӏадзауэра, малый бизнес это не экономическая категория, а социальная жыхуаӏэу. Ар цӏыхум я гъащӏэмрэ я псэукӏэмрэ езыбы зыхуей хуагъэзэфмэ, абы къэралым хуищӏэным хуищӏауэ нэхъ япэ ирагъэщ иджыпсту. Нтӏэ, Опора России-р зэрысщӏэмкӏэ, Урысей Федерацэм регионищӏрэ бгъум Сыщымыуэу щытмэ, езым и къудамэ щыӏэжщ зэбгрыдзэ. Псоми щыӏэщ, ара? Нтӏэ, ауэдизу зэбгрыдзауэ къэрал псом щылажьэ организацэм, дауи, цӏыху бжыгъэ куэд хэт хъун. Организацэм хэт цӏыху бжыгъэм теухуауэ, фи фи организацэм и президиумыр зэхуэсурэ зы псалъэ си гугъэ илъэсым зэ-тӏэу. Мис а лэжьыгъэм нэхъ теубгъуауэ и гугъу къытхуэпщӏами ди гуапэт. Псори зыхэту Россие псор зыхэплъхьэмэ, Опора Россием хэтыр Дауэ зэрыбжесӏэну, лэжьыгъэкӏэ, лэжьыгъэу, лэжьыгъэ зэрат цӏыхур миллионитхум щӏегъу. Ар хьэрычэтыщӏ малый бизнесым и фӏыгъэкӏэ. Малый бизнесым и фӏыгъэ. Опорэм хьэрычэт цӏыкӏухэр псори зыри хыхьэкъым. Абы хэт миллионитхум щӏигъу. Цӏыху ягъэлажьэ. Ягъэлажьэ. Псори зыхэту. Арази, ар дауэ зэрыбжесӏэну, адрей экономический категорием къэлъытэм ин ӏейуэ къэббжыну. Ауэдэ цифрэ Газпроми, Роснефти зыри кӏэлъыщӏыхьэкъым. Зы госструктурэри зы компаниешхуи дыкӏэлъыщӏыхьэкъым абыкӏэ теухуауэ. Абы теухуауэ дэ къэралым налогыу хэтлъхьэм теухуауэ. Мис мы илъэсыр щиухым дей, мы мазэм и кӏэхэм дей къудамэу къэралым иӏэ хъуа Опорэм илъэс Собрание ирагъэкӏуэкӏынузи абы теухуауэ цифрэ тӏэкӏу обновить тщӏымэ, нтӏанэ нэхъ тэмэму тепсэлъыхьын, ауэ куэд дохъу. Нтӏанэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и къудамэр мис мы гъэм илъэсипщӏ хъуну. Илъэсипщӏ хъуауэ сэ унафэщӏу сыщыт. Зэрыщытыр абы унафэщӏу президиум яӏэщ, президиум нэмыщӏкӏэ правление яӏэ. Президиумыр нэхъ цӏыкӏущ, цӏыху пщыкӏутӏ хъуура. Ар нэхъ зэрыхъукӏэ мазэ къэс зэхуос правлениер, сэ правлением сыхохьэри, правлениер мазищ къэс зэ дызэхуозэ. Ар къалэ щхьэхуэрэ сыт щыгъуи къыхэфхыурэ, хьэмэрэ сыт щыгъуи Мэзкуу фыщызэхуэсурэ? Зы абы нэмыщӏкӏэ къудамэхэм я унафэ сытхэр илъэсым тӏэу дызэхуозэ. Илъэсым тӏэу дыщызэхуэзэм дей регион зырызхэм дыхыхьауэ, абдей нэхъ Сыбырми, Дальний Востокми, Кавказми, Карелиеми нэхъ зэрыхъуу, нэхъ ди ӏуэху щыдгъэкӏуэтэн регион нэхъ дауэ зэрыбжесӏэнури. Ауэдэу къэралпсо регион гуэрым щеблагъэм дей хуей-хуэмейми а регионым хьэрычэт ӏуэхум теухуауэ, малый бизнесым теухуауэ нэхъ нэ лейуэ еплъын хуей мэхъу, нэхъ ӏуэху гъэкӏуэтэн хуей мэхъу. Арази, ауэдэм дей зыгуэр дыщӏэдгъэкъуэн щхьа регион гуэрым нэхъ нэхъ кӏуэцӏрыхуа е и ӏуэху нэхъ мыкӏуатэм абы тедгъэншыхьауэ дыкӏуэра. Быст мыдрейм дызэрылажьэр президиумыр мазэ къэс зэрыхъукӏэ, и нэхъыбапӏэ Москва. Абы нэхъ тыншу узэхуосыф. Мыбы занщӏэу жысӏэн хуей, дэ Опора Россиер дэ зыми зыри ахъшэ къыдиткъым. Дэ ди цӏыхум езыбы гукъыдэжу зыхалъхьэ сомымкӏэ дэ дылажьэ дыпсэура. И нэхъыбапӏэм дэтхэнэ унафэщӏми, дэтхэнэ мыстым езыбы и ахъшэ нэхъыбэ тригъэкӏуадэ нэхъыфӏщ. Абы фейдэ зыгуэр къыхихыу зыри щыӏэкъым. Абы мы общественнэ лэжьыгъэм мыбы Псори зыхэтлъхьэмрэ псом ди щхьэ ӏуэху дгъэкӏуэтыну яужь дитура, зым зы дыдэӏэпыкъуу. Арази, абы теухуауэ президиумри правлениери нэхъыбапӏэ Москва щызэхуос. Правлением мазищ къэс зы федеральнэ министр къыдогъэблагъэ. Езыхэри къоблагъэ ягу къыдэжу. Иджыпсту япэм щыгъуэ нэхъ, дауэ зэрыбжесӏэнур, нэхъ Дыкъызэрамыпэсуи сыту щыта, иджы, иджы нэхъ. Къару зэрыфкъуэлъыр къащӏауэ. Зыгуэри зэрытхузэфӏэкӏыр къащӏащ, итӏанэ дэ, дауэ зэрыбжесӏэнур, дэ нэхъ лэжьыгъэм, дэ лейуэ къэралым деныкъуэкъукӏэ зыри къыпытхынукъым. Хьэрычэт цӏыкӏум, малый бизнесым на нэхъ жыӏэдаӏуэрэ нэхъ зыфӏэкӏуэдын зиӏэрэ куэд бгъуэтынукъым. Арази, дэ къэралым дэ цӏыху зыбжанэ гуп ди ди щӏыбагъ къыщыдэткӏэ дэ ди псэлъэкӏэми, ди ӏуэху зехьэкӏэми теухуауэ а цӏыхухэм зэран дыхуэмыхъун щхьа, абыхэм на ӏуэху я ӏуэхур зэрыдгъэкӏуэтэн яужь лэжьыгъэ тщӏэн хуейси, дэ зэрыхъукӏэ дыздэлэжьэну, зы ныкъусаныгъэ гуэр хэлъыр хэтхыну, нтӏанэ общественнэ лэжьыгъэм хэлъыр зы иджыри къагурыӏуэн щхьа, занщӏэу уэ узыхуей хъуа псори бгъуэтынукъым. Къэралми хуэмурэ удэлажьэурэ уи ӏуэху тӏэкӏу дэбгъэкӏыурэ, зэрыхъукӏэ тӏэкӏу уехъурджауэми, тӏэкӏу уедэхащӏэми, цӏыхум уэ жыпӏэ къомыр уи закъуэкъым, цӏыху адрей чиновникти, ведомствэ, министерствэми, абыхэми уэ уи теплъэкӏэр къагурыӏуэурэ хуэмурэ езыбыхэми къыбдащтэн хуей. Ар къыбдащта нэужь нтӏанэ псори ӏуэхур щыкӏуэтэфыну. Езы хьэрычэт ӏуэхухэми дэри ныкъусаныгъэ ӏэджэ диӏэ хъун, дэри зыбжанэ гуэри диӏэ хъун, дэ тэмэму мылажьэуи сэ ахэри дэри ди пщэ дэлъ, дэ ди фэ, дэ ди фэеплъщ. Абы теухуауэ дэри, ну, ди ӏуэху дгъэкӏуэтэн хуей. Арази, федеральнэ министр къокӏуэри дотӏысри, ар, ну, стӏолышхуэм дыбгъэдотӏысхьэ, абыжми ауэ дызопсалъэ. Сыхьэтитӏ, сыхьэтищкӏэ мыр, мыра, министерствэм теухуауэ мыуэдэ гукъыдэжхэр диӏэ, мыуэдэ гукъеуэхэр диӏэ, мыхьэр дауэ хъуар, мыхьэр дауэ щӏар, туту абы нэхъ допсэлъыхь. Ауэдэу унафэ гуэр дощӏри, хъарзынэу дыдокӏуатэ, мис иужь дыдэм министр промышленности Урысейм е щыӏа щӏалэ зытет щӏалэ екӏу, зыкӏи упщӏэкӏи сыткӏи имыкӏуэту дахэӏейуэ дэпсэлъа, министр энергетики щыӏа Новак куэд щӏаӏым. Мис иджы аргуэру мис мы мазэм министр промышленности, езы министр къэкӏуэнукъым, езыр хущӏыхьэӏыми, езы статс-секретарь первым япэ къуэдзэр къэкӏуэнурэ, ар ауэ дыхуэныкъуэкъым, ди ӏуэхухэр зэрыхъ тэмэм зэрыхъуа дощӏри, мы кризисым теухуауэ дэтхэнэ нэхъ дыдэлэжьэну, дэтхэнэ ӏуэхухэр нэхъ дгъэкӏуэтэну. Ар дауэ зэрыбжесӏэнур? Ауэ дыпсалъэураӏым. Куу дэтхэнэ лэжьыгъэ и къудамэ гуэрым нэхъ ткӏийуэ дытепсэлъыхьу, нэхъ то, нэхъ тэмэму дапщэщ тхузэфӏэкӏыну, дауэдизкӏэ къэралыр къыддэӏэпыкъуфыну, мылъку гуэркӏэ сэбэп хуэхъуфыну, абы теухуауэ нэхъ техьэщӏауэ дытепсэлъыхьура. Абы нэмыщӏкӏэ езы опорэм тхылъымпӏэкӏэ лэжьыгъэшхуэ, оценка регулирующего воздействия жари кърагъэжьауэ щыӏэт иджы. Япэм щыгъуэ къэралым и унафэхэр псори къыдагъэкӏт абыжми, абы иужькӏэ дэ дыхэпсэлъыхьт, мыр тэмэму фщӏаӏым жаӏэти, ар ткъутэжу, ар зыхуэдгъэхъужу дыдэт. Иджы ар къэмыхъун щхьэкӏэ къэралым я унафэ къищтэн ипэкӏэ и закон, и постановление, и унафэхэр, Проектхэр проектхэр предпринимателхэм кърат. Оценка регулирующего воздействия. Ар федеральный уровеньми, республиканскэми, мыдэ местный уровеньми псоми ящӏын хуей. Местнэр тхузэфӏэкӏынукъым, дэ тӏэкӏу къэдгъэна местнэр ди Минэкономикэм теухуауэ нэхъ унафэ тщӏыну, абы нэхъ тэмэму тепсэлъыхьын зэгуэр тхущӏыхьэмэ. Арази, абы теухуауэ дэ тхурагъэхьри, дэ экспертный сообщество жыхуаӏэр эксперт куэд диӏэщ. Цӏыхур ауэдиз бжыгъэ ущыхъукӏэ, дэтхэнэ лэжьыгъэми хэзыщӏыкӏ ущиӏэкӏэ. Зыгуэр щыӏэщ. Нтӏэ, тыншси, дэтхэнэ зыми, дэтхэнэ опорэм хэт цӏыхур эксперт гуэру зыгуэр щхьа щытщ. Лъэныкъуэ гуэр щхьэхуэ хэхауэ иӏэ? Ну, сэ сыэксперт инвестиции, финансы, страхование, абы теухуауэ. Сэ схуэдэу цӏыху зы тӏощӏ, тӏощӏрэ пщӏырэ дохъу. Иджы абы теухуауэ законопроектым унафэ гуэр къыщащтэм дей, къыщащтэм дей, занщӏэу а цӏыхум дэ тхурагъэхь. Дэ ди лэжьыгъэм теухуауэ зэрытхэтщӏыкӏым теухуауэ дэ къыдэхьэлъэкӏкъым а псынщӏэу а оценка регулирующего воздействия ттхыу еттыжыну. Арати, псынщӏэу ар дотхри дотыжри, ар цӏыху куэдым щатхам дей тыншу ныкъусаныгъэ хэлъри, ди гукъыдэж хэлъри, ди гукъеуэ хэлъри щыщытӏэм дей тыншу къэралым яӏэрохьэж, абдей зыгуэрхэр дохъуэжыф. Абдей зыгуэр. Ари лэжьыгъэшхуэ а зы лъэныкъуэ. Къапщтэмэ, Опора Россием и къудамэу Урысей Федерацэм щыӏэу хъуар псори зэщхьу зыгуэркӏэ лажьэ хъунщ, ауэ регион къэсхункӏэ езым и зы хьэл гуэр хэлъыж хъун гъэщӏэгъуэну. Дэ ди республикэм щылажьэ, уэ зи унафэщӏу улажьэ къудамэм и гугъу къытхуэпщӏамэ ди гуапэт, нэхъ тегъэчыныхьауэ, лэжьыгъэ ефӏэкӏуэкӏым теухуауэ, цӏыху бжыгъэ фхэтым теухуауэ щыгъуазэ дыпщӏамэ хъунут. Зэрыжысӏамкӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым я къудамэ Опора Россиер. Цӏыхуу щэ ныкъуэм нэхъыбэ хэтура. Абы цӏыхуи ухыхьэ мэхъу, организацэм ухыхьэ мэхъу. Организацэм ухыхьэмэ, нэхъыбэ ахъшэ птын хуейти. Членский взнос нэхъыбэ. Членский взнос как физическое лицо. Миних хэплъхьэн щхьа, илъэсым мазэ пщыкӏутӏым тебыгуашэми, сом щитху хъуура. Ар дэтхэнэ предпринимателым техьэлъэн хуейкъым. Абыкӏэ зи бэлыхьлажьи пщӏэфынукъым, абы теухуауэ тӏэкӏу тхылъымпӏэ сыти сыти, офис зэрылэжьэн зыгуэр связь, интернет ахэр нэхъ уасэ гуэрхэр еттура. Щэ ныкъуэм щӏигъура, но цӏыхур цӏыхур куэдуи къытхохьэ, ар мыстым течыныхьауэ мыуэдиз жыпӏэ хъунукъым, тӏэкӏу зыгуэрхэри пхокӏыж, зыгуэрхэм я ӏуэху тӏэкӏур щызэфӏэкӏам дей занщӏэу нэхъ зэрыхэкӏыжын иужь итщ. Абы ара, ауэдэу дэи дэи ауэдэу тетщӏыхьым цӏыхум хуеймэ хуей. Цӏыху куэд къокӏуэ, дыхыхьэнут, мыуэдэу зэхэтхат, мора-мыра. Иджысту мис иужь зэманым тӏэкӏу зыгуэрхэр цӏэрыӏуэ дыщыхъуам, модкӏэ сэ Народный фронтым дыхэту, мыдкӏэ Единэ Россием дэӏэпыкъуу зыгуэр дыщыт, зэрызыхузэфӏэкӏкӏэ политическэ зы лэжьыгъэ гуэркӏэ зыгуэр тхузэфӏэкӏ я гугъэу нэхъ зыгуэр сэ зыгуэрхэр къыӏуохьэ цӏыхухэм мора-мыра щыжаӏэм дей дэ дыполитический партиекъым, дэ зыри зетхуэкъым, дэ дэтхэнэ партиеми дэлэжьэну, дэтхэнэ цӏыхуми сэбэп дыхуэхъуну ди ӏуэху общественнэ организацие хьэрычэт ӏуэхухэм и ӏуэху зыгъэкӏуатэм дэтхэнэм депсэлъэну яужь итт, абы теухуауэ дэ зыщӏыпӏи дыхэӏэбэкъым. Етӏуанэрауэ, цӏыхур къыщыкӏуэм дей сыткӏэ сэбэп сыфхуэхъуну жиӏэу къыщыкӏуэм дей занщӏэу дэ жэуап идот. Дэ зыми сэбэп дыхуэхъуну къэдгъэгугъакъым икӏи зыми сэбэп дыхуэхъуну ди къалэнкъым. Дэ фи мурадхэр дигу ирохь, фи ӏуэху къэкӏуатэхэр дэ тӏыгъыну дыхуей, Мыуэдэ общественнэ лэжьыгъэм си зэман гуэр тезгъэкӏуадэу, сэри зыгуэркӏэ дэсӏыгъыу сывдэувыну, фи гъусэу сыныхыхьэну сыхуейщ жиӏэмэ, ауэдэ дэтхэнэ цӏыхур къыдогъэблагъэ икӏи лэжьыгъэ куэд диӏэщ, лэжьыгъэ зыщӏэни диӏэщ, нэхъ цӏыху нэхъыбэ хэтыху, сэ тхылъымпӏэхэм, законхэм, постановлением хэплъэху нэхъыфӏси, ауэдэ цӏыхухэр дэтхэнэ ауэдэ гукъыдэж зиӏэ псори къыдогъэблагъэ, ауэ занщӏэу сэ зыгуэр къысхуэфщӏэ жиӏэу къэкӏуам дэ зыкӏэ сэбэп дыхуэхъуфынукъым, дэри Псори зэщхьу дэ хьэрычэт ӏуэхура, зетхура, псоми ди щхьэ ӏуэху зетхурази, дэ абыкӏэ дауэ зэрыбжесӏэн, фэрыщӏу зыгуэр къытхыхьэну дыхуейкъым. Дэ цӏыху бжыгъэкӏэ ауэ тетщӏыхькъым, ауэ цӏыху къытхыхьэми, итӏанэ ди организацэм дэ гукъыдэж имыӏэу езыр хуеймэ, занщӏэу Москвакӏэ интернеткӏэ хыхьэу абыи хэувэну хуит, итӏанэ дэ ди къэкӏуэжу къэувын. Дэ зыкӏи абы теухуауэ ӏейуэ мыст Тыншу, тыншу дызэхэтт. Дэ зыри формальнэ тхылъымпӏэ куэдӏей ттхыӏым, нэгъуэщӏи ттхыӏым. Дэ мазищым зэ дызэхуэсу, илъэсым зэ, мис иджы илъэсым, мис мы мазэм дэри илъэсым теухуауэ, илъэсым икӏэ годовой собрание зэрыжыхуаӏэм хуэдэу диӏэну. Советрэ организациеу дэри министерствэхэм, ведомствэ, федеральнэ службэхэм долажьэ. Ауэдэу совету тӏощӏрэ им дыхэт. Мащӏэ. Нэ дэтхэнэ министерствэми, ведомствэри нэхъ дыздэлажьэхэр, нэхъ совет при прокуратуре, сэ сщӏэрэ при антимонопольном комитете зэрыхъум хуэдэу я гуэныхь дыхуейкъым, дэ иджысту жытӏэ тӏэкӏуи нэхъ зэхах, дэри зэрыхъукӏэ сэбэп дохъу, теухуауэ мы дызыхэт иджысту зэман дызэритым теухуауэ кризисыр псоми дыкъыхигъэзыхьа. Абы теухуауэ къэралри гугъу зэрехьри дэри къыдгуроӏуэ, къэралми дэ ди ӏуэхур зэрымытыншыр къыгуроӏуэри абы теухуауэ хъумэурэ деплъын адэкӏэ зэрыхъунур.